ahora soy muy linda, dijo. Y ahora le tiró los perros así. Bueno, a tenerlo en cuenta. Nos vamos al debut de Gran Armado, de Gran Actuado, de Gran Hermano. Que, bueno, hay que decir que si vos comparás las mediciones, cada una de ellas, desde la primera de esta nueva generación que inauguró Del Moro, ha bajado un poquito el número, siempre lo más visto, por supuesto. Este año apuestan por un formato VIP, pero no le quisieron poner VIP. Es un formato que, por ejemplo, en España ahora se está haciendo el Gran Hermano Dúo, que son todos famosos que van en parejas, aunque no sean pareja, pero digo, van juntos, un famoso y una famosa, o dos famosos. Sí. Que aquí los VIP no han funcionado demasiado bien. Entonces no le pusieron VIP, le pusieron Generación Dorada. Por la duda. Otra cosa, pero en realidad es como un hermano famoso. Sí, es raro, ¿eh? Es raro porque hay mucho influencer, porque quizás para los que vemos más tele no los tenemos tantos, pero los que están en redes sí. Claro. Tal vez es la idea justamente de traccionar ese público que no está en la tele y traerlo con y bueno, proyecto y llegar a todos los programas con eso. Una de las chicas que entró, que perdón la ignorancia, así como con el Rey también estoy muy perdido, 5 millones de seguidores tiene. Eso te aporta. Te aporta los votos, te aporta a la gente que la va a bancar para que se quede, te aporta el rating. Los que te van a aprender y los que te van a ver y los que después, si vos lo repetís en cualquier programa, te van a regalar un poco de rating. Telefe le da mucha importancia a las redes. Sí, están con el streaming a full. Porque ahí está el público que no está en tele. Y está el mejor amigo de Ian Lucas también. Sí, lo vi ayer. Entró el mejor amigo de Ian Lucas. ¿Macri? Sí. ¿Macri? No. Ah, pensé que Macri es mejor porque dice que como Ian Lucas, Macri quiere levantar. Está pistola. Bueno, está Quizás el mejor amigo de Ian Lucas Dice termine algo. confirmando el Dice algo de romance Evangelina adentro del hermano. Lástima que Wanda se amigó con Miguel, porque era candidata ideal para Macri. Mirá, claro. Para Macri. Pero disculpá, me acabas de dar una idea. Si lo está mirando, Wanda y Macri. La escribí la Nunca es tarde, nunca es tarde para Wanda. Wanda, Miguel está bien, pero Macri es un partidazo. Claro. Agarrá lo que anda hambriento. Agarrá lo que está desesperado. Es el momento. Se convirtió en el galán del verano al final, Macri. Desesperado. Está desesperado por agarrar no sé, un bocado. Bueno, pero vamos a ver un hombre el que compacto levantó. del comienzo de Gran Hermano allá. ¡Volvió! ¡Gran Hermano! Hola Santi, pero qué placer. Andrea, la encargada de abrir la casa de esta generación dorada. Adelante, por favor. Y gracias a vos por invitarme a ser parte de este maravilloso juego y de esta maravillosa casa. ¿Sabés de qué se trata este juego? Ahora va a haber que ganarlo. Lo voy a ganar, amigo. ¿Tenés con qué? Es más, lo spoileo. El premio se queda en Argentina, perro. Acá se queda. Gran Hermano Dorado, acá se queda, amigo. Es muy fuerte porque hace un tiempo presentaba a tu hermana y son iguales. Tremendo, pero Hablan ¿somos iguales. iguales? Sí. Hablamos igual, no sé si somos tan parecidas. Bueno, te quiero ver adentro de la casa. A tu hermana le fue muy bien. ¿Dónde está Juli? La barra está muy alta. ¡La Rafaela! Diosa paraguaya. Carminia. Alto Luque. Mi novio es el único que vino, mi amor. Bueno, Ay, andá- no puedo llorar porque no tengo waterproof. Escucha, anda a despedirlo porque por muchos meses seguramente no te va a ver. Esperemos. Por Sí. muchas veces no te va a ver. ¡Hola, Gran Hermano! Yo te vi en el GH de Chile y para mí es un honor que estés con nosotros acá. Gracias. Sé que sos una mujer del show, así que has llegado a Generación Dorada. Muchas gracias. Tenés cuidado porque te van a querer comer con cuchillo y tenedor ahí adentro, pero bueno. También vengo preparada. Hermana Juli Poglio. Sí. Ay, qué chuchi. Hola. Porque, o sea, Vos sabés que te peleaste con Rial. vamos, la puta madre. Ay, Andrea del Mo. Dios mío, chica. Carmiña. Es que te peleaste con Rial. sí. Carmiña de San Martín, de San Muy Martín. bien, muy bien, exacto. Carmiña de Paraguay. ¿Todo bien, hermano? ¿Todo tranquilo? Personalmente sos más lindo, Ah, gracias. Vos también. Gracias. Escúchame, con ganas de jugar, de pasarla bien, Sí, con ganas de todo, la verdad que estoy un poco... no te relajes. No, Mirá que adentro te van a ir por todo, ¿eh? no pasa nada, estamos No pasa, bien. estás acostumbrado Sí, ya. estamos Estás acostumbrados. Hay una pieza para las girls y otro para los boys. Sí. No, pero sí, todas las chicas nos pusimos acá, pero igual donde quiera. ¡Feliz de estar acá! ¡Hola, Gran Hermano! ¡Toda la gente! ¡Qué personaje hermoso! Todo eso a la casa, divertite, jugué y pasarla lindo. Te quiero. ¿Cómo va? ¡Hola, Andrea del Boca! ¿Cómo le va? Diosa, maminga. Hola, hermosa. ¿De qué parte de África?
Soy de Centroáfrica, de Congo. ¡El Congo! República Democrática del Congo. Qué lindo verte. Qué lindo reencontrarte. Hola, mi amor. ¿Todo bien, Rey? Andrea del Boca. No, señor. Tu hermana. Qué mirada. ¡Ay, pincoya! Están en Gran Hermano, tengan en cuenta dónde están, no pierdan un segundo, es una experiencia única. Como es el cartel de hacia atrás, adaptación como la vida misma, y a pasarlo bien, a disfrutarlo y a hacerle honor a esa casa y a ese lugar que tienen ustedes. Yo tengo que decir que soy capaz de ver por primera vez en mi vida Gran Hermano para verla a Andrea, porque yo la amo estuve a viendo a la Andrea del mañana. Boca. Amo, como poca gente, a Y Andrea del también es Boca. hipnótica. Yo la vi Es hoy a la hipnótica. mañana. No, igualmente. ¿Qué vas a decir, Ah, no te Marce? ¿No te gustó? No es que no me Vergüencita. gustó. No decilo, Marce. Yo Marcela Tauro. Hay que exponerse una mujer, viste, una estrella. Sí. Porque Andrea fue una estrella de esta Es una estrella. Es una Es Bueno, bueno, ahora no sé, chicos. Estrella es Mirta. Bueno, la vigencia te da Pero estrellato. bueno, de la ficción sí, de la novela. Es la reina de las telenovelas junto con Luisa Culio. Verla con pijama. De a uno, de a uno. Bueno, mírala. Mírala. ¿Qué te pasó? Porque la viste que en tareas domésticas. Sí, sí. La viste en bata. ¿De qué la Claro, en pijama. En la pijama. vi. Sí, Recién levantada, durmiendo, maquillaje. durmiendo. Me parece Yo creo que Andrea hoy se... busca otra imagen, que la conozca otro público y limpiar Sí. un poco de Pero imagen de... también se adaptan a la televisión de hoy. A ver, en España también, o en México, o en Miami. Pero ganan fortunas en España. Sí, está No bien. creo que haya ido por 2 pesos, Andrea. No, Yo sé Pero que tampoco firmó a hay último tanto. momento que sería el viernes a la tarde. Está bien, Sí. pero Porque eso fue hasta más que nada por último momento estrategia no lo para que tenía. no se confirme, me parece. Pero le debe haber puesto una moneda. Sí, pero no es la plata que había hace Pedido. 2 años. No, Ah, no. incluso aparte- Nunca, no. Argentina no es la que era hace 2 Claro, años. Bueno, pero por claramente. eso te se maneja decía, lo- Laura Bozzo, por ejemplo, se convirtió en una reina de los realities, por Gracias ejemplo. por sacarla. Laura Bozzo Bueno, iba pero a hizo entrar. papelón. Laura Bozzo iba a entrar, pero un tema... Y Canija también iba a entrar, pero Claro. el tema económico no Claro, puede. mucha ¿Cuál de plata. todos? Alex. Hijo del bien. Alex. Ah, no, pasa que hay una cantidad de dinero. Vamos de a uno con las opiniones, ¿eh? Y todas respetadas y que ustedes pueden debatir con nosotros. Ayer leía en las redes esto de... Ay, leí varios, así como gente de sapiencia. Ay, me genera una contradicción ver a Andrea del Boca. Porque, ¿qué No, a contradicción mí me le gusta genera a Andrea del claro. Boca? Porque estuvo ¿A ti qué te genera? involucrada en una causa de la cual fue sobreseída. Total. Le dieron falta de mérito. Andrea del Boca se bancó que le armen una causa, que se la sigan durante años, esperar su resolución, quedar cancelado durante todos esos años y todo el mundo decía, bueno, hasta que vaya presa. No fue presa, los jueces la absolvieron. Entonces, que los jueces que condenaron a Cristina son buenos y los que absolvieron a Andrea del Boca son malos. Sí, igual. Digo, la justicia es para todo. Digo, La usen la usaron. misma vara, la usaron. La usaron porque en todo esa lo que vos causa hay quieras, muchos pero presos. está limpio. Pero ella limpió no. su nombre. Ella está limpia. limpió su nombre. Ella Lo sí. está limpiando ahora. Pero limpió en la Lo justicia limpió, también. Claro, pero para También. mucha gente no le cree. Y bueno, es un problema, pero entonces no le crean que le conviene, según lo que querés Bueno, escuchar. ya sabemos, También las está lo del redes, ex pero- marido. También está lo del ex El marido. tema Yo del creo que padre pasa de por la ahí. nena El padre de la también. hija. Ahí es el quedó tema. mal parada Sí. también, entonces y me parece que Pero está ella fue una buscando... víctima de ese también, de ese hombre, ¿o no? Bueno, no es lo que pasa. Claro, no es lo que pasaría en Según quién te cuenta la Ah, historia. ok, ok. Según quién te cuenta la Bueno, historia. tenés la versión, por supuesto, Esas son de versiones que no Andrea pueden- del Boca y tenés la otra versión. Pero bueno, cada cual. No, habló la tiene- hija ya. Y aparte habló Adulta. Ana. Claro, Cuando habló Ana. Cuando habló Ana, ya está listo. Ana Sí, pero el Pero pueblo no le dio entendí, lugar pero a Ana, claro, ¿eh? y Bueno, pero está bien. Bueno, bueno. Es lo que puede, es lo que puede Bueno, pero uno si estás ponerse hablando a de creer. del tema judicial, el tema judicial Bueno. le salió en contra. No, lo que pasa es que... Yo elijo creerle a Ana, por ejemplo. Ana dijo Bueno, su verdad en pero una para revista justicia cuando dijo cumplió otra cosa. 18 años. Contó en una revista su verdad que fue realmente... Fuerte, muy fuerte. Sí, de verdad, muy impresionante las cosas que contó. Igual Después se salieron a pone decir que todo tenía esto, una alienación parental por parte de la madre que le llenó la cabeza. Es una chica grande ya. Bueno, no te creo pone- que... Pero a también ver, te- al te lo- entrar también te pones a todo esto. La chica va, a ver, también ayuda a la hija que va a trabajar en un streaming. Pero vos te pensás Porque que es Andrea no lo fanática sabe. de- Que Andrea no sabe que va a generar Claro, todo por- eso. por eso, a ver. Claro. Hay muchos motivos. Uno que tiene su mamá grande, por eso no estaba decidida. Y creo que esto también, porque el tener que bancarse un montón de que estemos opinando un montón. Y habrá de que ver, cosas. permítame la digresión, también lo que son estas contrataciones, como las tuvo Tineri muchos años en el Bailando. Tengo el dato ese. O la ha tenido Masterchef, son contrataciones de impacto para el arranque y ya está estipulado que se va a quedar
15 días. Tengo y después el no lo sé, no me Claro, consta. Yo tengo el dato. El ¿Cómo dato es? es que Andrea va a estar un mes. Un mes. Un mes. Y ahí va a juntarse con la producción o van a hablar para ver si ella se siente cómoda como para continuar o si decide retirarse. Y pero si la y si la nominan, fecha es un mes. Te cuento por después qué dentro del surge show Andrea cómo del lo harán Boca. o lo Te dibujarán. cuento por qué surge. Andrea del Boca el año pasado se contacta con la producción cuando estaba el otro Gran Hermano porque era fanática Sí. y opinaba y demás. Y querían contratarla originalmente como panelista. Era buena. Para el debate. Para el debate. Porque ella y la hija eran fanáticas, sobre todo el año pasado, de todos los Gran Hermanos, pero sobre todo el del año pasado. Entonces ahí empezaron a convencerla, si en lugar de estar en el panel, que entre. A mí me está llegando información de Andrea del Boca. Epa. Dicen que la producción le otorgó un mes nada más, con Es lo que ciertas digo. concesiones. Arregló el contrato más jugoso que firmó cualquier participante de Gran Hermano. no lo dudo. Y que Andrea está con algunos temas de salud, por los cuales tampoco puede permanecer mucho tiempo en el A Real. mí me parece que un mes sería redondo. Esto que te decía de un mes. Porque aparte, Andrea, digamos, no necesita ganar El Gran segundo Hermano. contrato es el de Kenny Palacios, el mejor. ¿Qué Palacio el mejor? Kenny entra hoy. serio? Hoy entra Ah, Kenny porque entró la Palacios. mitad ayer, la Y mitad entra Janina hoy. Sí. Gili entra. Pero igual, Sí. viste, bueno, el tema de los temas de salud, cuando quieren escudarse en algo, ponen que Y bueno, ¿qué va a decir? Pero, Está bien, a ver, está mal. digo, Andrea no creo que haya entrado Igual para mí ganar. está bien que ella haya arreglado un mes y también vea, porque es mucha exposición, como dice Marcela, para una figura pública que más bien, más menos, tiene un Que la nombre. terminás viendo. Yo hoy estaba en la A mí me radio encanta y la como ver una veía novela, preparando el desayuno y demás. ¿Por qué digo? Porque... ¿Te da morbo? Da un poco de A mí morbo. sí me dio morbo. Da morbo, da un Por poco de cómo morbo. está. Sí. A ver, porque ¿qué ves? Como las mujeres... A ver, y La ves no como seamos una hipócritas. matrona. No seamos hipócritas. Todos miramos como si entro yo, a ver si estoy... Ya le pasó en Bake producida, Off eso que decís. Bueno. ¿Te acordás que decían se pone un gancho, está sin maquillaje, está Pero yo como... creo que ya, mira, ha hecho... Yo creo que lo superó. ella ha siempre hecho, pasó ha eso. hecho personajes toda la vida y este es un personaje si más entras ahí, de ya Andrea. sabés. Ella nunca fue diva tampoco, en el sentido de estar muy... No, Andrea, cuando era la reina de las telenovelas, Sí. era intocable. Andrea del Boca era intocable en este país en el sentido, pero para mí no lo digo como algo malo, digo, era una estrella inalcanzable. Yo creo que lo es. Intocable e impecable. Impecable. La verdad. Impecable. Ahora estamos Ahora viendo, está más de entre casa. Ahora estamos viendo más una Está bien. Andrea del Boca Popular. popular, normal. A mí me parece que sorprende que va a generar el conocimiento de una nueva generación de pibes y pibas que no la Ya conocen. generó, porque viste la mirada con ese Eduardo. Eduardo. Y era, ¿qué pasó? Mirá ahí? si pasa algo con ¿Qué ese pasó? Eduardo. Yo Y- hubiera entrado a Silvestre también. Silvestre. La segunda etapa. La etapa Hermoso era. No. Y bueno, ¿O que siempre, te cacheteen escúchame, o qué? si el reality como siempre después los personajes, bueno, como que el reality se recuesta sobre ciertos perfiles que ven que le funcionan. cantante, Si ¿no? llegara a El ser otro. Andrea y le proponen renovar por una guita que realmente, y le meten, yo creo que Andrea va por todo. Sí. No sé si por ganar en sí mismo, no creo que lo necesite. No, pero si vos la Pero- ves, la ves ganadora. Dentro No, de pero- todo lo que hay pero- es la estrella Pero máxima. ganadora gana por estar, no gana por ganar. Eso, bueno, Ayer- está bien. Ayer a la noche hubo una imagen que me pareció a mí que era como muy puntual. En el momento que se sientan todos para hablar con Santiago del Moro, la que se sentó en el centro del sillón y le dejaron el espacio específico para que ella se siente en el centro fue Andrea del Es Moro. la reina de la No, casa. es la reina de la casa. Y pero Es la chicos. reina de la Te casa. Bueno, guste o no te guste. vamos a ver una nota Gran con hermana. justamente Amalia Granata que habla, me imagino, de la incorporación de Andrea, que fue pareja de Biasotti, o no habla nada de todo esto. Ah, Puede ser que hable, no se sabe. Pero de todas maneras, no estamos muy seguros. Pienso que ya no sé ni lo que pienso, pues me lo olvidé. No, Nota. no esto, tenés que trabajar con este tipo acá en la cucaracha. Este es el problema. Porque ¿sabés qué pasa entre esta mañana? Que las redes están indignadas, los monárquicos, con todo lo del rey. Y el mudo, mi carrera está perdida, está terminada. No aguanto más. Vamos a verlo. Amalia, ¿cómo viste este nuevo Gran Hermano? En realidad no tenía ni idea que entraba Andrea del Boca. Anoche empezaron, viste que todos tenemos grupos de WhatsApp, bueno, mis amigas sobre todo, a mandar entró Andrea del Boca, bueno, nada. Lo último de lo último, o sea, una figura con trayectoria internacional como ha sido ella, que termine en Gran Hermano, y me parece fondo de olla absoluto. Bueno, a ver, me decían, pero vos también hoy en Telefe, vos estuviste. Sí, yo tenía 25 años, hoy tengo 45 y la verdad que no entraría de vuelta a Gran Hermano. No me parece que sea como una manera ni de reivindicarse, que por lo que escuché que dijo la hija que lo hacía para reivindicarse, me parece que no, fondo de olla total, perdón, es lo que pienso. Mejor
todo lo que hizo últimamente fue juicio, temas judiciales, con el tema de la novela. Y lo de la hija que se cambió el nombre. Y a ver, ella en su momento ahora es una mujer, ¿no? Fue una víctima de su madre, tener la posibilidad de crecer junto a un padre que la ama, hasta el día de hoy la ama y me consta, y si ella lo llama, él sale corriendo, más allá de todo lo que le han hecho, él sale corriendo a vincularse con ella. Que una madre le haya prohibido a su hija la posibilidad de pasar su infancia y su adolescencia con su padre, me parece siniestro, de mala persona, o sea, no tengo calificativos. Me mostraban imágenes de cuando entró, todo muy ficticio. Ella actúa desde que nació, o sea, todo muy actuado, no le creo nada. En redes algunos especularon que tenía un contrato corto, o sea, pactado, Y pocas también emisiones. un contrato y un combo para meter a la hija, porque el combo es meterla en el streaming. Yo creo que hubiese sido mejor que la hija entre a la casa, más digno, es lo que pienso. Respeto, vos también estuviste en la casa de Gran Hermano. Claro. Y hacías pis en el jardín, no pasa nada. Dijo que fue a los Todos 25 tenemos un años. pasado. Sí, bueno, y Dijo Andrea. ella. Sí, Andrea también estuvo con Biasotti a los 35, 40, qué sé yo, ya tenía. No, a ver. No, que estuvo a los 25 en la casa de Gran Hermano. Está bien, pero todos en el Como que pasado. Andrea está grande. Bueno, pero hace un rato que ya pone gente Pero grande, también, Gran Hermano. está bueno la mezcla, eso no lo veo mal, la No. mezcla de grandes con gente Que joven. de hecho No. lo han hecho mucho en la última De hecho, edición yo le tuve que pasada. explicar Claro. a mi hijo quién era. Andrea del Boca, claro que un pibe no sabe quién es Andrea No, del mi Boca. hijo no lo conozco. Y Amalia puede tener toda la opinión que quiera tener, y decir Obvio. todo lo que quiera y está perfecto. No le influye para nada, por supuesto, a la opinión para Andrea del Boca, ni siquiera para Ana, por supuesto. Sí, la O sea, opinión de Amalia siempre va a ser la contra Andrea del Boca por Bueno, justamente sí. esto que hablábamos del papá de la hija Sí. y toda la causa. Está bien, pero tampoco nos va a sorprender lo que la castigue No. Amalia Granata. no. Digamos No, que porque lo hizo está dentro siempre. de lo predecible. ¿Qué pueda pasar con Andrea adentro del reality? No está dentro de lo predecible. No. Pero Andrea es una mujer, una actriz que se va a autoguionar. Es un animal televisivo. Vencido, no vencido, renovado, no renovado, conocido por las nuevas generaciones. No, pero es un animal televisivo. Andrea del Boca va a entrar ahí a hacer televisión. Se va a autoguionar. Ya se habrá pensado 500 situaciones. Claro. Ella va a ficcionar su propia participación. Y Andrea va a llamar la atención. Después, si la quiere, no la quiere, la nomina, la echa. No tengo idea. Ya la llamó, Aparte- de hecho, porque ayer cuántos participantes se ingresaron y estamos hablando solamente de Andrea del Boca. Claro. Bueno, che, no, ahí Lo está la que hermana Telefe de. hizo, Está la hermana de Juli Poggio, Lolo Poggio con nosotros. Ay, sí, que recién dijo, ay, no diré nada. Digo, ¿qué dijo? ¿Viste que dijo? No, perdón, Ay, perdón. mirá que yo te diré allá. En vivo, declaraciones en vivo de Lolo Poggio, la hermana de Juli Poggio, desde Gran Hermano. Acción. Ay, mirá que allá. Yo dije, las letras, Articulación. ¿Qué quiso decir? no sé, la tendría que volver a ver. Un lapicito, Y un no lapicito digan lo de la edad y todas esas dientes. pavadas porque no se le Y entiende. en cámara Edilina lenta, igual y en me cámara encanta. lenta. Me encanta ese personaje igual. ¿Te gusta? Ok. Me encanta ese personaje. Y de- Ella y la hermana me encantan porque son únicas. Sí, me hola, encantan. Son como las Hipolitakis. Son también hipnóticas, ¿ves? Igual van a ser, Como las Hipólita. van a ser Pero no mucha son pareja, griegas. ahí me imagino, por una cuestión de ser pares, ¿no? Andrea con Divina Gloria. ¡Ay, me encanta que esté Amo. Divina Gloria! Lolita es mejor. Divina. Amé que vuelva Amé. Divina Gloria, que vuelvan esas Tiene el glorias. mismo look. Bueno, esas glorias, justamente. ¡Qué Sí. loco! No lo dije a propósito. Pero Divina Gloria, ¿no va a entrar Janina Sili también? Mañana, Sí. hoy, perdón. Me encanta la vuelta de los 90. La lista que se spoileó. Porque aparte es muy argentina de hoy. Sí. Hasta dice la casa. La puedo Es mostrar. casa menemista. Es casa 90. Sí. Todo es 90. Y no, Los bueno. personajes son colores. 90. Los colores son 90. ¿Sabes qué dicen que Todo es 90. la decoración, porque algunos lo criticaron, che, esto violeta, negro, amarillo, dicen que está hecha a propósito para generar locura. Ah, mira vos. Para generar locura. Claro, Locura, entre eran por como- hora. En Para- realidad con Es una manera- 25 Es un años, por eso lo laboratorio. hicieron también dorado. No, y es No, enorme. pero aparte. violeta, ¿Eh? negro. Es enorme la casa, La gigante. casa es la más grande. Es la más grande. la de antes. Porque como le hicieron los estudios de Telefe, tienen tanto mobiliario y cosas de las novelas que ya no se hacen más, de la Estudios son ficción, enormes. que tienen puertas, ventanas, Tienen de tienen todo. Pero también hay más ambientador. participantes. Ah, mirá que Sí, hay me lo que- gusta, no ves que hay che. 2000. Mirá qué hermosa. Sí, es cierto que es muy kitsch. Muy pero... ¿Hay bidet? ¿Tienen Bueno, bidet? está muy bien. Pero- Hay bidet, debe haber bidet. Pero el living, A ¿ves ver. que tiene mucho violeta, dorado, negro? Que uno decía, no pega el negro, el dorado medio Sí, fuerte. a Todo propósito. eso Bueno, pero es como que enloquece. Pero Para perdón, las enloquecerlo. redes que son unas rompehuevos. Mirá qué bueno. Le jode todo tanto que la casa Sí, sea de ese dejen color. joder, dejen Igual de está joder. bien, es televisión, tiene que haber color. No, lo dice la gente que sabe de No, pero ayer esas las redes cosas. eran, no, pero la casa, el color, chirris, no sé qué, que para qué con famosos no sirve. Ay, Pero en las redes vas a encontrar ¡Qué de todo. pesado! De Haters. todo. Y lo que
que pasa es que nosotros venimos acostumbrados, esta generación, al Gran Hermano, donde te entraba el carpintero, Mostrame el eso a pleno, bombero que del estamos viendo en una pueblo, pantalla, por favor. que también era lindo, ¿entendés? El carpintero del pueblo. Bueno, pero eso van a ir cambiando también. Lo que no le funciona No, lo pero van a estos son sacar. todos pibes influencers, todos maquillados, pintados, producidos y cirugiados. El año pasado, y que ya Magalhães. quieren fama ninguno rápida. debe saber y que hacer tienen nada. muchos seguidores. Y aparte- no es de a el del uno, de a pueblo. uno. Y aparte, ayer a la noche ya empezaban a decir que fulanito de tal tenía fotos Y sí, de porque en los bol- conocen en a todos. boda, Sí, por favor, todo. empiecen a mostrar las fotos en bola de todos los que hay fotos en Sí. bolas, porque eso es instantáneo. Vos entrás al armado y te empiezan a mostrar todas las fotos. ¿Y en Andrea pelota. cómo recorría la casa? No, y Andrea aparte es como la conductora, porque Andrea te dice acá está el living, acá está el salón, acá está el baño. Sí. ¿Entendés? Ella Ay, te la conduce. camioneta, las camas. Ya se agarró una cama, dijo, Mira, ¿cuál es la tocó el mía? colchón. Al lado del baño, dijo. Al lado del baño. A ver. ¿Qué te muestra? Y Andrea, Importantísima para guardar todas las cosas. Perfecto. Entonces lo dijeron, porque si no, ¿qué sabes? ya entró antes. Vos entrá y levantá el colchón, le dijeron a Andrea. Bueno, perfecto, chicos. Ese dorado. Vamos a ver qué pasa. Bien menemistas. Te enloquece un poco vivir ahí, ¿eh? Bueno, ¿para qué te metes? A los 3, 4... No, está Está bien. medio loco para entrar igual. Es la búsqueda, es un proyecto, es un juego que busca eso. A mí me gusta eso, mirá, esa decoración, esos colores a mí me encantan. Ay, no, a mí me... Ese piso. ¿Por qué las pelotas No, tienen otro Me estresan. Porque es todo dorado, es generación dorada, ¿no entendés? generación dorada. Es generación dorada. Perdón. Mirá ese espejo. Mirá el graffiti, qué lindo es. No, a mí No me es por encanta la Martín decoración. Fierro. No entiendo Sí, qué pero le es muy molesta. kitsch, es medio enloquecedora. Cuando vivís más de 4 Martín días te Fierro querés puede dormir. hacer un Bueno, claro, gris, como que la saturación de colores en la vista te destruye. Sí, decís. eso Muy es. psicodélico. Psicodélico. Es muy psicodélico y es como que en un momento es como que... Bueno, la idea es que se salta la vuelvan locos los cabeza. participantes. Mirá ese espejo partido, te ves en 18 Ah, yo la pedazos, amo, llega un momento que Andrea, no sabes con dónde sus está. chatitas. Como los telos. La amo. Ahora, ¿se sabe cuánto tiempo ingresan los famosos? Por ejemplo, bueno, Andrea ya se habló de un No, mes. Andrea- Por ejemplo, Brian Sarmiento, ¿se sabe por Y cuánto según tiempo la ingresan? guita, ¿viste? No. Los famosos supuestamente quedan. A mí lo que me dijeron es que Andrea tiene este contrato por un mes porque obviamente... Yo creo que ella se va a ver contrata por cómo un mes se y Andrea siente. garpa va a ser más. Y si no garpa va a ser menos. Como ella se sienta, Y hay una a mí lo que me cláusula. dijeron es que ella va a decidir si sigue o no, que el programa siempre va a querer que siga. A ver, ¿qué decía Andrea a la hora de presentarse? Andrea del Boca, que no necesita presentación. Para muchos, para otros sí, porque hay una generación que no vio sus novelas. Los que nacieron en los 90. La claro. Dorada. El último éxito de Andrea de telenovela así mega exitosa creo que fue El Sodero, 2001. Ah. Después hizo más novelas en los 2000, ya no con tanto éxito, pero El Sodero hacía 30 puntos a las 9 de la noche, 2001, 2002. Cuando se caía el país, Andrea hacía El Sodero con... Y en la con pandemia, Daddy. Ana hizo el papel que ella hacía en Perla Negra. Eso fue para YouTube. Eso YouTube. fue para YouTube que lo reguionó Enrique Torres, que es el cuñado. Ay, que- mirá lo Mirá lo que es. Por favor. Esa cara, chicos, Preciosa. ha inundado la televisión argentina. Después, lamento que la política haya dividido las aguas en un personaje tan popular. Pero bueno, en la política se han dividido las aguas con muchísima gente, lamentablemente. Pero mirá lo que eran estos dos. La pantalla explotaba. Aparte, la idea del antigalán que estrenó Adrián Suar, poniendo a Daddy, que ya lo venía probando en otras, como Son Amores, poniendo a Miguel Ángel Rodríguez. Bueno, pues, después Son Amores. Diego en realidad. Pérez está igual. Creo que el que rompe el formato del antigalán es Daddy en El Sodero. Después él lo... Bueno, Claro. Leirado en Gasoleros también había También. roto el antigalán, ¿no? ¿Tuvieron pegaditas esas dos ficciones o no? El, ¿O nada que ver? Gasoleros en 97, después viene Campeones, que fue 98-99, y luego vino, que ahí tenías a Guido Guevara, que era un Laporte más de barrio, no tan galán clásico, y mira esto. Mirá cómo se mira. Mirá, Ay, qué Carola, buena Juan Gil Navarro, era ciego, algo hacía de ciego. Ay, pero Sí, un elencazo también. Un elenco que hoy la tele no puede pagar, Hoy la chicos. tele no puede pagar ese Porque elenco. si haces eso, no la Hay que podés ver, pagar. porque los actores también necesitan trabajar. Pero los es actores una no se oferta bajan de demanda. ciertos estándares, No mamá. se bajan igual. Dolores Antes que Pons, nada, sí, Dolores no. Pons. Tenías un Hermoso. elencazo. Igual más allá de la artística también está el costo de la técnica para poder hacer todo. Que es lo más complicado. Que es lo más complicado. Hoy, los técnicos siempre en la son Argentina, un complicados capítulo de una todos. tira te valió 30, 40 mil dólares. Toda la vida valió eso. Hoy 30, 40 mil dólares en la Argentina, que no hay un puto dólar. Imagínate que fortuna. es muy complicado. Bueno, ahí las vemos a ellos. Andrea, la reina del pueblo, la heroína de la gente, entraba así a Gran Hermano. Soy Andrea del Boca, actriz, cantante, productora, directora. No me diga esto. Embarazada. Pero lo que más me gusta es jugar. Por eso estoy acá, para venir a jugar. Y eso es Gran Hermano para mí.
Yo creo que esta experiencia para mí es como volver a enamorarme. Estoy con mucha ilusión, con mucha ansiedad, con muchos nervios, como cuando uno va a estrenar y estás a punto de salir a escena y sentís todo eso. Nunca más. Acá no va a haber un personaje de por medio que me va a poder escudar. Acá es Andrea, la que está en mi casa, la que cocina, la que lava, la que le encanta el orden, que soy a veces un poquito... Y sí, soy competitiva. Me encantan los juegos de estrategia. Mi objetivo es ganar en buena ley y buenas estrategias. Qué maravilla. Esa cara resiste divina. los años, el cambio de generación, el HD, lo que vos quieras, resiste todo. Hasta claramente, Gran Hermano resiste. Es que más allá de cualquier cosa mediática, el aura que tiene ella como personaje, eso la hizo famosa también, más allá que actúe bien, mejor, peor, la hizo famosa Aparte por vos, su carisma. Imagínate, hoy un montón de chicos y chicas, generaciones nuevas, descubren a Andrea Alba. ¿Y esta quién es? Y empiezan a googlear, y empiezan a meterse en YouTube, y empiezan a ver los videos de la novela de Andrea. Digo, todo es un círculo. Niña prodigio aparte. Andrea Alba debutó a los 5 años. Claro. Con Gaby Fofó y Miliki, si no me equivoco, sí. que fue la primera película Sí, de los la del niños que circo. dijo que se mantuvo. Había sí, una ella vez y- un circo. Andrea Celé.